El grito de Laura aún resuena en mis oídos como un eco de las campanas de la Catedral de Murcia. Alba, ¿cómo pudiste? En mi propia casa. Mi corazón se detiene, y el vaso de vino tinto que sostengo se resbala de mis dedos temblorosos, rompiéndose contra el azulejo andaluz del suelo de la cocina. En ese instante el mundo se parte en dos, el de la amistad eterna que creí inquebrantable y el de un amor prohibido que ha ardido en silencio durante meses, devorando todo a su paso. Me llamo Alba, tengo 25 años y vivo en Murcia, esa ciudad de huertos perfumados y procesiones que te envuelven en un velo de misterio católico, donde el calor del verano se pega a la piel como un secreto inconfesable. Todo empezó una noche de agosto, de esas que el aire huele a jazmín y a sal del Mar Menor, cuando Laura, mi mejor amiga desde la infancia, me invitó a quedarme en su casa familiar en el barrio de San Andrés. Ven, Alba, mis padres están de viaje en Valencia por la Feria de Fallas, y Elena se ha ido a un congreso en Madrid. Será como en los viejos tiempos, vino, tapas y confidencias hasta el amanecer, me dijo por teléfono, su voz ronca de risa, esa risa que siempre me hacía sentir en casa. Acepté sin pensarlo 2 veces. Laura y yo nos conocimos en el instituto, en esas aulas polvorientas del IES Ramón y Cajal, donde compartíamos apuntes de literatura y sueños de escapar de la rutina murciana. Ella, con su melena rubia revuelta y su energía de torbellino, era la extrovertida, la que organizaba las noches de botellón en el Puente Viejo. Yo, en cambio, era la callada, la que observaba desde las sombras, con mi cuaderno de dibujos llenos de retratos a lápiz de mujeres anónimas que nunca me atrevía a mostrar. Éramos inseparables, ella, la heterosexual declarada que coleccionaba novios como postales, yo, la que guardaba en el armario no solo mi orientación, sino un vacío que me carcomía por dentro. Nunca le conté que era lesbiana, que mis fantasías nocturnas giraban en torno a curvas suaves y besos que sabían amar. Temía que eso rompiera el frágil equilibrio de nuestra amistad. Llegué esa noche con una mochila ligera y un nudo en el estómago que no supe explicar. La casa de los padres de Laura era una típica vivienda murciana, paredes encaladas, balcones con geranios rojos y un patio interior donde el limonero proyectaba sombras danzantes bajo la luna. Laura me abrió la puerta con un abrazo efusivo, oliendo a su perfume de vainilla, y a la paella que había preparado con arroz de calasparra. Alba, mi alma gemela. Pasa, que te he guardado el mejor caldero. Cenamos en la terraza, riendo de anécdotas pasadas, el verano en el camping de los Alcázares donde nos quemamos como langostas, o la vez que nos colamos en la romería de la Virgen de la Fuensanta disfrazadas de gitanas. El vino fluía como el Segura en crecida, y por un momento, todo fue perfecto. Pero entonces la puerta principal crujió, y una silueta alta se recortó contra la luz del farol callejero. Elena. La hermana mayor de Laura, de 28 años, acababa de regresar antes de lo previsto. No la había visto en meses, desde que se mudó a un piso en el centro para trabajar como periodista en La Verdad, nuestras interacciones se limitaban a saludos fugaces en Navidad. Elena era diferente. Donde Laura era sol y fuego, Elena era noche y tormenta, cabello negro azabache que le caía en ondas salvajes hasta la cintura, ojos verdes como los olivos de la huerta, y una sonrisa torcida que prometía secretos. Vestía siempre con ese aire bohemio, faldas largas de lino y blusas sueltas, que dejaban entrever la curva de sus hombros tatuados con frases de Lorca. Vaya, vaya, la pandilla al completo, dijo con voz grave, dejando caer su maleta con un tut sordo. Su mirada se posó en mí un segundo de más, y sentí un escalofrío que atribuí al vino. Laura la abrazó con efusión. Hermana, qué sorpresa. Pensé que estabas en Madrid hasta mañana. Elena se encogió de hombros, quitándose las sandalias con un movimiento fluido. El tren averiado, ya sabes cómo son Renfe. Pero no os molesto, chicas. Me voy a duchar y a dormir. Subió las escaleras crujientes, y yo me quedé mirando el hueco de la puerta con el pulso acelerado. ¿Por qué? No lo sé. Tal vez porque en ese instante recordé un detalle olvidado. En la universidad, durante una visita a Murcia, Elena me había prestado un libro de poesía lésbica de la generación del 27, disfrazado de antología general. Lee entre líneas, Alba, me había susurrado entonces, con una complicidad que ahora me erizaba la piel. La noche avanzó entre confidencias. Laura se sinceró sobre su última ruptura, un tipo de Cartagena que la había engañado con su prima. Los hombres son unos cerdos, Alba. Ojalá encontrara a alguien como tú, leal, profunda.
Sus palabras me dolieron como un puñal, porque en ese momento, con el vino nublando mi juicio, confesé un pedazo de verdad. Laura, hay algo que nunca te he dicho. Soy gay. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el canto de los grillos en el patio. Ella parpadeó procesando, y luego me tomó la mano. Alba, eso no cambia nada. Eres mi hermana de alma. Mañana buscaremos chicas guapas en las apps, ¿vale? Reímos, pero el alivio era agridulce. Por fin lo sabía, pero el peso de lo no dicho aún me aplastaba. Me retiré a la habitación de invitados, una alcoba diminuta con vistas al limonero, donde el aire olía a cítricos maduros. Intenté dormir, pero el insomnio me tenía atrapada. Alrededor de las 2 de la mañana, oí pasos suaves en el pasillo. La puerta se entreabrió y allí estaba Elena, envuelta en una bata de seda negra que se ceñía a su silueta como una segunda piel. No podía dormir, murmuró sentándose al borde de la cama. El viaje me ha dejado hecha polvo. ¿Y tú? Parecías distante a la cena. Su perfume, un jazmín intenso mezclado con tabaco, invadió la habitación. Hablamos en susurros, de su trabajo, de las intrigas periodísticas en el ayuntamiento, de mis dibujos, que ella recordaba de años atrás. Siempre has tenido ojos para lo invisible, Alba. Para las mujeres que el mundo ignora. No sé quién se acercó primero. Tal vez fui yo, atraída por el magnetismo de su voz, tal vez ella, con esa mano que rozó mi mejilla como si trazara un mapa prohibido. Nuestros labios se encontraron en la penumbra, un beso tentativo al principio, como el primer sorbo de un vino añejo. Luego se volvió voraz, un torrente de anhelos reprimidos. Sus manos en mi cintura, mis dedos enredados en su cabello, éramos fuego y aceite, ardiendo en silencio para no despertar a Laura. Duró minutos eternos hasta que ella se apartó jadeante. Esto es una locura, Alba. Mi hermana. Pero no paramos. Esa noche en la cama que crujía bajo nuestro peso, descubrimos un mundo de caricias suaves y susurros en español antiguo, como versos de Góngora. No fue sexo, fue comunión, un puente entre almas solitarias en una ciudad que guarda tantos secretos bajo sus mantos de Semana Santa. Al amanecer, Elena se escabulló como un fantasma, dejando solo el eco de su risa en mi piel. Bajé a la cocina, donde Laura preparaba café con leche y bizcochos de anís. Buenos días, dormilona. ¿Sueños húmedos? Bromeó, ajena a todo. Sonreí, pero el secreto ya me pesaba como una cruz de procesión. Así empezó, robándonos momentos en la casa vacía, paseos fingidos por el jardín de Florida Blanca donde nos tomábamos de la mano detrás de los setos, noches en que Laura salía de fiesta y nosotras nos perdíamos en conversaciones profundas sobre la identidad, el amor no correspondido y la hipocresía de una sociedad murciana que besa crucifijos pero juzga los besos entre mujeres. Elena me contó sus batallas, chazada por su familia conservadora cuando confesó su bisexualidad a los 18, obligada a fingir normalidad en cenas familiares. Laura lo sabe, pero lo ignora. Es su forma de protegerme, dijo una tarde mientras fumábamos en el balcón, con el bullicio del mercado de Verónicas abajo. Yo a mi vez, le hablé de mi armario eterno, de amores fallidos en Barcelona que me dejaron cicatrices invisibles. Nos unía esa fragilidad compartida, un lazo que crecía en la sombra de la amistad con Laura. Pero los secretos, como el Guadalentín en invierno, acaban desbordándose. Una semana después el primer conflicto asomó. Laura planeó una escapada a las cuevas de Almadenes, un picnic romántico para celebrar mi coming out. Solo nosotras 3, chicas. Elena, únete, será épico. Elena dudó, pero yo insistí en voz baja, ven. Necesitamos fingir. El día fue idílico al principio, el sol filtrándose por las grietas de las cuevas, el eco de nuestras risas multiplicado por la piedra caliza. Compartimos tortilla de patatas y vino en botellas de cristal, hablando de todo y nada. Pero entonces, en un recodo oscuro, Elena y yo nos rezagamos. Un beso robado, demasiado largo, demasiado audible. Laura, que había vuelto por una chaqueta olvidada, nos vio. No dijo nada en ese momento, su rostro se endureció como el mármol de una tumba. La tensión creció como una tormenta de levante. Esa noche en casa, Laura me confrontó en la cocina mientras Elena dormía. Alba, ¿qué coño pasa con mi hermana? Os vi.
¿Es un rebote de tu confesión, o qué? Negué tartamudeando excusas, solo un beso de borrachas, Lau. No significa nada. Pero sus ojos, esos ojos azules que tanto admiraba, se llenaron de lágrimas. Somos amigas desde siempre. ¿Cómo puedes traicionarme así? Es mi sangre. Me marché esa noche huyendo a mi piso en el Carmen con el corazón hecho trizas. Elena me llamó al amanecer, hablemos. No puedo perderte ni a ella. Los días siguientes fueron un limbo de mensajes cifrados y encuentros clandestinos en la Plaza de las Flores, donde el aroma de las naranjas camuflaba nuestras lágrimas. Elena y yo profundizamos, no era solo atracción física, era un amor que sanaba heridas. Ella me dibujó con sus palabras, yo la retraté en secreto con carboncillo, capturando la vulnerabilidad de su mandíbula tensa. Pero Laura, herida en su orgullo, empezó a distanciarse. Llamadas ignoradas, stories en Instagram de fiestas sin mí. El conflicto bullía bajo la superficie, como las aguas termales de Leana. Entonces llegó la traición. Elena, en un arrebato de celos por un comentario inocente mío sobre una ex, confesó todo a Laura en una pelea familiar. No es traición, es amor. Alba me ve de verdad, no como tú que me tratas como a una anomalía. Laura, furiosa, me bloqueó en todas partes. Me enteré por un mensaje de Elena, ha dicho que soy una egoísta. Que destruí lo único puro que teníamos. El PHNN me invadió, ¿por qué el amor siempre tenía que doler tanto? En Murcia, ciudad de santos y mártires, sentía que era Judas en mi propia pasión. Los meses de otoño trajeron lluvias torrenciales al Valle del Segura, y con ellas, un diluvio de emociones que me ahogaba. Murcia se vestía de gris, las procesiones de la Cuaresma se suspendían por el agua, y yo vagaba por las calles empedradas del centro como un fantasma, buscando refugio en cafés olvidados donde el humo de los cigarros rubios nublaba mis pensamientos. Elena y yo intentábamos mantenerlo vivo, citas en librerías de la calle Trapería, donde hojeábamos ediciones antiguas de La casa de Bernarda Alba, y nos susurrábamos promesas, caminatas al atardecer por el malecón, donde el río reflejaba nuestras siluetas entrelazadas, invisibles para el mundo. Pero cada encuentro era una cuerda floja sobre el abismo de la culpa. Te quiero, Alba, pero esto nos está matando, me decía ella, con los ojos vidriosos bajo la lluvia, mientras nos besábamos contra la pared de la iglesia de San Nicolás. Laura, por su parte, se convirtió en una fortaleza inexpugnable. Intenté contactarla una docena de veces, mensajes de voz suplicando perdón, flores enviadas a su trabajo en la oficina de turismo, incluso una carta manuscrita en papel de carta con membrete de la huerta, donde le recordaba nuestras promesas de infancia. Lau, no fue intencional. Elena y yo. Surgió como un río subterráneo. Pero tú eres mi familia. Nada. Silencio absoluto, roto solo por rumores que llegaban a través de amigos comunes. Laura está destrozada, dice que la traicionasteis como a una tonta. El PHNN crecía en mí también, porque ella no podía entender que el amor no se elige, que es un vendaval que arrasa con lealtades fingidas. En las noches solitarias, lloraba frente a mi caballete, dibujando retratos deformes de las tres, Laura con corona de espinas, Elena con alas rotas, yo en el centro crucificada por mis mentiras. El primer alto trao llegó en noviembre, durante la feria de Murcia. La ciudad bullía de vida, casetas con jamón ibérico y bailes de verdiales, el aroma de las migas y el chotis retumbando en las plazas. Elena me convenció de ir, disfrazadas de algo inocuo para no levantar sospechas. Solo una noche, por favor. Olvidémonos de todo. Fuimos al recinto ferial de la Fica, entre miles de murcianos alegres, con farolillos iluminando la oscuridad. Bailamos sevillanas torpes, riendo como niñas y por un momento el mundo se redujo a nosotras, su mano en mi cintura, mi cabeza en su hombro, el ritmo de las palmas sincronizado con nuestros corazones. Pero entonces en la caseta principal, la vi. Laura rodeada de amigos con un vestido rojo que acentuaba su figura atlética, riendo con un vaso de tinto en la mano. Nuestras miradas se cruzaron a través de la multitud, y el tiempo se congeló. Ella se acercó zigzagueando entre cuerpos sudorosos, su rostro una máscara de furia contenida. Alba. ¿Qué haces aquí con ella? Elena se tensó a mi lado, pero yo di un paso adelante. Lau, por Dios, hablemos. No puedo seguir así.
La música ahogaba nuestras palabras, pero el veneno destilaba a hablar. ¿De cómo me mentisteis en mi cara? ¿De cómo os revolcabais en mi cama mientras yo confiaba en vosotras? La gente empezaba a mirar, murmullos como olas. Elena intervino, su voz grave cortando el aire. Basta, Laura. No es sobre ti. Es sobre nosotras. Eso fue el detonante. Laura la abofeteó un golpe seco que resonó más que los tambores. Eres mi hermana. Y me robas a mi mejor amiga como una ladrona. Elena se tocó la mejilla atónita y yo me interpuse empujando a Laura lejos. Para. Esto no resuelve nada. Huimos de la feria esa noche Elena y yo corriendo bajo la llovizna fina que empezaba a caer, hasta refugiarnos en su piso en la calle Santa Paula. Allí, entre sollozos, nos desahogamos. La odio por no entender, dijo ella, mientras yo le curaba la marca roja con un paño frío. Y yo me odio por herirla, respondí besando su palma. Esa noche nuestro amor se volvió más profundo, más desesperado, no en la carne, sino en el alma, compartiendo miedos en la penumbra de velas aromáticas a lavanda. Elena me reveló su secreto más oscuro, un aborto en silencio años atrás, por un amor fugaz con una mujer casada, que la había dejado marcada como un estigma. Pensé que nunca sanaría, hasta ti. Yo le confesé mi pánico a la soledad, a ser la eterna observadora en una vida de extras. Nos prometimos luchar, pero el abismo con Laura se ensanchaba. La Navidad trajo una tregua frágil. Los padres de las hermanas regresaron de su crucero por el Mediterráneo, ajenos a la tormenta. La cena familiar en casa fue un teatro magistral, Laura y yo sentadas en extremos opuestos de la mesa, intercambiando sonrisas forzadas mientras se servía el cordero asado y el turrón de Gijona. Elena, en el medio, actuaba como mediadora, contando anécdotas de su trabajo para desviar tensiones. Pero bajo la mesa, su pie rozaba el mío, un código morse de consuelo. Después de los postres, cuando los mayores se retiraron, Laura me arrinconó en el patio. Alba, esto no puede seguir. O eliges, o mi amistad, o ella. Sus palabras fueron un cuchillo, no es una elección, Lau. Te quiero a las dos. Lágrimas rodaron por sus mejillas, iluminadas por las luces de colores del Belén. Pues elige mal. Porque si sigues con Elena, no volveremos a ser nosotras. Esa ultimátum me partió. Pasé la nochevieja sola en mi piso, bebiendo cabarrancio frente a la tele, viendo las uvas de la Puerta del Sol mientras Murcia lanzaba fuegos artificiales desde el castillo de Monteagudo. Elena me llamó a medianoche, feliz año, mi amor. Sobreviviremos. Pero el año nuevo trajo la primera grieta real en nosotras. Elena, presionada por el trabajo, aceptó un traslado temporal a Alicante por un reportaje sobre la sequía. Solo un mes, Alba. Mantengámonos fuertes. El distanciamiento fue letal, llamadas esporádicas, mensajes que se perdían en la rutina. Yo, meanwhile, me hundí en un pozo de dudas. ¿Era esto amor, o solo una rebelión contra Laura? Una noche, borracha de soledad, marqué el número de Laura. Por favor, hablemos. Te echo de menos. Nos encontramos en un bar de la Plaza de las Flores, neutral como Suiza. Ella llegó con ojeras, pero compuesta, pidiendo 2 carajillos. Alba, duele. Mucho. Sentí que me arrancabais el corazón. Le conté todo, como Elena me había salvado de mi silencio, como nuestro amor era puro, no una traición calculada. Por primera vez, Laura escuchó sin interrumpir. Tal vez soy yo la egoísta. Siempre quise proteger a Elena, pero ignoré su dolor. ¿Y el tuyo? Lloramos juntas abrazándonos como en los viejos tiempos, pero algo había cambiado. Dame tiempo, dijo al final. No te odio. Solo. Procesa. El reencuentro con Elena, al regreso de Alicante, fue agridulce. La recogí en la estación de Orihuela, y en el coche, bajo el sol implacable de enero, nos besamos con urgencia, como si el tiempo nos hubiera robado semanas. Pero en su piso, las palabras fallaron. Laura me llamó, confesé. ¿Quiere intentarlo? Elena se tensó, su rostro palideciendo. ¿Y tú? Volverías con ella como amiga, fingiendo que nada pasó. El silencio que siguió fue un precipicio.
Esa noche dormimos espalda con espalda, el aire cargado de reproches no dichos. La primavera trajo el segundo conflicto, más visceral. Laura, en un gesto de reconciliación, organizó una cena para las 3 en un restaurante típico de la calle de la Plaza, con vistas al río. Por nosotras. Por empezar de cero. Acepté, esperanzada. Elena, reticente, vino por mí. La velada empezó bien, mariscos frescos del Mar Menor, anécdotas ligeras sobre la Semana Santa inminente. Pero el vino desató lenguas. Laura, con las mejillas sonrosadas, soltó: Alba, ¿recuerdas cuando soñábamos con vivir juntas en un chalet en la alberca? Ahora pareces una extraña. Elena, herida, replicó: tal vez porque crecí, Lau. No todo es un cuento de hadas. La discusión escaló, acusaciones de egoísmo, de robar afectos. Tú siempre fuiste la favorita, Elena. Mamá te defendía en todo, incluso cuando saliste del armario. ¿Y ahora, me quitas a Alba? Elena se levantó, derribando una copa. No te quito nada. Alba me eligió porque la veo, no porque sea tu sombra. Salí corriendo del restaurante, lágrimas cegándome, el eco de sus gritos persiguiéndome por el malecón. Esa noche Elena me encontró en mi piso, empapada por la lluvia primaveral. Lo siento, Alba. Mi rabia con Laura. La descargué en nosotras. Nos abrazamos, pero el daño estaba hecho. El secreto que habíamos guardado se había convertido en un monstruo de 3 cabezas, devorándonos a todas. El verano regresó a Murcia como un amante vengativo, con vientos cálidos del sureste que traían arena del desierto y un calor que derretía las voluntades. Las procesiones de la Semana Santa habían pasado, dejando calles perfumadas a incienso y cera, pero en mi vida, el luto persistía. Elena y yo nos tambaleábamos en un equilibrio precario, amor intenso en las sombras, pero salpicado de discusiones que dejaban moretones invisibles. No puedo seguir escondiéndome, le dije una noche mientras yacíamos en su cama, con las persianas cerradas contra el sol implacable. Laura es parte de mí. Si la pierdo para siempre, una parte de mi alma se irá con ella. Elena se incorporó, su silueta recortada contra la luz filtrada, ojos verdes brillando con una mezcla de dolor y desafío. ¿Entonces qué? ¿Me eliges a medias, Alba? ¿Amor a escondidas, como en esas novelas de la posguerra? Sus palabras me cortaron, evocando las historias de mi abuela sobre amores prohibidos bajo el franquismo, mujeres que se amaban en sótanos húmedos de Levante. Pero esto era 2025 y Murcia ya no era un pueblo de murmullos, tenía bares LGTB en el barrio del Carmen, banderas arcoíris en el ayuntamiento. Aún así, el estigma familiar pesaba como una losa. Decidí mediar, organicé un encuentro en el parque de Floridablanca neutral, con bancos bajo palmeras y el murmullo de la fuente como telón de fondo. Hablemos como adultas, les escribí a ambas. Laura aceptó con reservas, Elena con un suspiro resignado. El día fue sofocante, el aire cargado de polen de naranjos en flor. Llegué temprano con un vestido ligero de algodón blanco, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Elena apareció primero con una pamela ancha y gafas de sol que ocultaban su vulnerabilidad. Sea lo que sea, te apoyo, murmuró besándome la sien discretamente. Laura llegó puntual con shorts vaqueros y una camiseta de la Manga Club, su melena recogida en una coleta desordenada. Nos sentamos en círculo, incómodas como extrañas en una terapia de grupo. Empecé yo, voz temblorosa: chicas, esto nos está destruyendo. Laura, te quiero como a una hermana. Elena, eres mi todo. No puedo perderos a ninguna. El diálogo fluyó a trompicones. Laura confesó su miedo al abandono, heredado de una infancia donde Elena, la mayor, siempre acaparaba la atención parental. Sentí que me robabais mi lugar seguro. Alba era mía, mi confidente. Elena, a su vez, reveló capas de resentimiento: tú fingías no ver mi dolor, Lau. Cuando salí del armario, me dijiste está bien, pero luego evitabas el tema como si fuera una enfermedad. Lágrimas brotaron y por primera vez se abrazaron, sollozando bajo las palmeras. Yo las observé aliviada y rota, sabiendo que mi amor era el catalizador de este caos. Terminamos con un pacto frágil, tiempo aparte, terapia individual y promesas de honestidad. Démosle una oportunidad al perdón, dijo Laura apretando mi mano.
Pero los secretos, como las tormentas de gotas frías, regresan impredecibles. 2 semanas después encontré una carta en mi buzón, anónima, escrita con letra temblorosa. Alba, Elena te miente. Tiene un pasado que te romperá. Pregúntale por Madrid 2023. El pánico me invadió como un maremoto. ¿Qué era esto? Confronté a Elena esa noche en su piso, agitando el papel como una bandera de rendición. Dime la verdad. ¿Qué pasó en ese congreso? Su rostro se descompuso, palideciendo bajo la luz amarilla de la lámpara. Se sentó en el suelo, abrazándose las rodillas. No es lo que piensas. En Madrid. Tuve una affair. Con una colega. Duró una semana, un error de soledad. Se acabó antes de conocerte de verdad. El mundo se tambaleó. ¿Me mentiste? ¿Todo este tiempo fingiendo pureza? No era solo la infidelidad, era la traición a nuestra narrativa de amor salvador. Elena lloró suplicando, fue antes, Alba. Tú me curaste. Por favor, créeme. Pero la duda se clavó como una espina de cardo. Esa noche dormí en el sofá, escuchando su respiración entrecortada en la habitación contigua. Al día siguiente busqué consuelo en Laura, rompiendo nuestro pacto de silencio. Lau, Elena. Me ha engañado. Ella, en lugar de consolarme, estalló, te lo dije. Mi hermana siempre ha sido así, toma lo que quiere y lo destroza. ¿Por qué no me escuchaste? La confrontación final estalló en la Plaza de las Flores, ese escenario profético de tantos de nuestros momentos. Las había citado a ambas desesperada por claridad. El atardecer teñía el cielo de sangre naranja, y el aroma de las naranjas maduras se mezclaba con el de la traición. Elena llegó primero con el vestido floreado que tanto amaba, ojos hinchados de insomnio. Alba, por favor, déjame explicarlo todo. Laura apareció momentos después con los puños cerrados, su expresión una tormenta contenida. Esto es el colmo. ¿Me arrastras aquí para qué, Alba? ¿Para que veas cómo ella te manipula? El grito de Laura rompió el aire, Alba, como pudiste. En mi propia casa. Aquí enlaza con el OOC inicial, cerrando el círculo. Yo en el centro sentí el peso de sus miradas, una de súplica, la otra de rabia pura. Basta, grité, voz quebrada. Elena, tu secreto me ha destrozado, pero fue el pasado. Laura, tu odio nos asfixia a todas. Revelé la carta, y el caos se desató, acusaciones volaron como confeti en una fiesta rota. Elena confesó todo ante Laura, el affair, el arrepentimiento, su amor por mí como redención. Te fallé a ti primero, hermana. Por eso te entiendo ahora. Laura, abrumada, se derrumbó en un banco sollozando. Somos un desastre. Una familia de mentiras. En ese momento de quiebre, tomé la decisión más difícil, alejarme. Necesito espacio. Para sanar, para que vosotras sanéis. Besé la frente de Elena, un adiós salado, abracé a Laura, un perdón silencioso. Me fui caminando por las calles empedradas, el sol poniéndose tras la catedral, dejando atrás el drama como una procesión que se desvanece en la noche. Los días siguientes fueron un purgatorio. Me mudé temporalmente a un piso compartido en el Plan, rodeada de artistas bohemios que pintaban murales de Lorca en las paredes. Dibujaba sin parar, rostros fragmentados de Elena y Laura, entrelazados en un tapiz de dolor y belleza. Elena me escribía cartas diarias no de súplica sino de introspección, sobre su terapia, su decisión de confrontar a los padres. Laura, por su parte, empezó a llamarme, voz vacilante, Alba, lo siento. Estaba ciega por el miedo. Poco a poco el puente se reconstruyó, no como antes sino más fuerte, forjado en fuego. Pero el verdadero alto trao vino en agosto, durante las fiestas de la vendimia en el barrio de Santa Eulalia. Elena, transformada, me invitó a un encuentro solo nuestro, un picnic en las viñas de la huerta, bajo la luna llena. No más secretos, juró, tendiéndome una mano. Hablamos horas, de miedos, de sueños, de un futuro donde el amor no destruye. Te elijo, Alba. Entera. Nos besamos bajo las estrellas, un beso de reconciliación, suave como el vino joven. Laura, enterada por un mensaje mío, apareció al amanecer con una botella de moscatel. No os interrumpo.
Solo quiero veros felices. Nos abrazamos las tres, lágrimas mezclándose con risas, en esa viña que olía a tierra fértil y promesas. No fue un final de cuento, fue humano, imperfecto, con cicatrices visibles. Murcia, con su mezcla de fe y pasión, nos enseñó que el amor, como el río Segura, fluye serpenteante, pero siempre encuentra su cauce. El otoño de 2025 trajo una calma chicha a mi vida, como esas tardes murcianas donde el levante cesa y el aire se espesa con promesas de lluvia. Regresé a mi piso en el Carmen, con sus balcones chirriantes y el eco constante de guitarras flamencas desde el bar de abajo. Elena y yo reconstruimos nuestro amor con ladrillos de paciencia, cenas caseras de gazpacho y pulpo a la gallega, paseos por el Real Alcázar donde nos tomábamos de la mano abiertamente, ignorando las miradas curiosas de los jubilados en sus bancos. «Esto es real, Alba», me decía ella, trazando círculos en mi palma con el pulgar. «No más sombras». Y lo era, un amor maduro, tejido con hilos de vulnerabilidad compartida, donde las caricias eran mapas de perdón y los silencios, puentes en lugar de abismos. Laura, por su parte, evolucionó de la herida a la aliada. Empezó viniendo a mis exposiciones de dibujo en la Galería de la Merced, donde mis lienzos, ahora expuestos sin pudor, retrataban mujeres enredadas en danzas emocionales, inspiradas en nosotras tres. «Son hermosos, Alba. Como nosotras, rotas pero enteras», comentó una noche mientras bebíamos vermú en la terraza. Hablábamos de todo, de su nueva terapia, donde desenterraba resentimientos familiares, de mi miedo crónico a la traición, nacido de rechazos pasados. Elena se unía a veces, y esas veladas se convertían en rituales de sanación, risas sobre errores pasados, brindis por un futuro compartido. «Somos un trío improbable», bromeaba Laura, «pero joder, funcionamos». Sin embargo, ningún arco se cierra sin una última prueba. En diciembre, justo cuando las luces navideñas parpadeaban en la plaza de Santo Domingo, llegó la noticia: los padres de las hermanas, devotos católicos de misa diaria en la Iglesia de Jesús, habían descubierto todo. Una vecina chismosa, de esas que espían tras visillos de encaje, les contó rumores sobre esas dos chicas y la hermana. El escándalo estalló en una cena familiar, acusaciones de desviación moral, lágrimas de la madre invocando a la Virgen, el padre citando pasajes del Levítico con voz atronadora. Elena, siempre la rebelde, se plantó: «Papá, mamá, esto es mi vida. Alba es mi amor, y Laura mi familia. Aceptadnos o perdednos». Laura, sorprendentemente, la respaldó: «No más silencio. Somos quienes somos». Yo, enterada por una llamada histérica de Elena a medianoche, corrí a la casa en San Andrés bajo la lluvia torrencial. La escena era dantesca: la madre rezando rosarios en el salón, el padre paseando como un toro en la plaza de toros. Me recibieron con miradas gélidas, pero Elena me tomó la mano, firme. «Ella es Alba. Mi pareja». El silencio que siguió fue ensordecedor, roto por la voz temblorosa de la madre: «¿Cómo habéis podido? En esta casa santa». Laura intervino, voz serena: «Mamá, el amor no es pecado. Es gracia. Miradnos, estamos aquí enteras gracias a él». Horas de diálogo agotador, confesiones, abrazos forzados, promesas de tiempo. Al final, no hubo milagro instantáneo, solo un armisticio. «Rezad por nosotras», dijo Elena al salir, y la puerta se cerró con un clic que sonó a esperanza frágil. Esa Navidad fue la más extraña y hermosa de mi vida. Celebramos en mi piso las tres con un Belén laico de figuras de arcilla que yo había esculpido, pastores lésbicos, ángeles con alas multicolores. Comimos polvorones y nos contamos cuentos alrededor de una chimenea eléctrica, riendo de cómo habíamos sobrevivido al vendaval. Elena y yo bailamos un lento torpe al son de Astrud, de Fangoria, mientras Laura aplaudía desde el sofá. «Sois cursis, pero os quiero», dijo, y en sus ojos vi la paz ganada a pulso. Mirando atrás, desde este diciembre plácido, entiendo que nuestro drama no fue una tragedia griega, sino una epopeya murciana, llena de pasión fogosa, traiciones que queman como el sol de agosto, y redenciones que brotan como agua de la fuente de la seda. Aprendí que el amor lésbico, en una tierra de machismo sutil y devoción ciega, no es un capricho, sino una revolución quieta. Alba, la observadora callada, se convirtió en la tejedora de hilos rotos. Elena, la tormenta, halló anclaje en mis brazos. Laura, el sol herido, renació en la sombra compartida.
Hoy, mientras escribo esto en un cuaderno raído con el aroma de azahar filtrándose por la ventana, siento gratitud. No todo fue perdonado, hay cicatrices que pican en noches de levante, pero elegimos el camino humano, el de la empatía, el perdón imperfecto, el amor que no conquista, sino convive. En Murcia, donde el Segura susurra secretos a las piedras milenarias, nosotras tres caminamos de la mano, no como un triángulo de dolor, sino como una constelación, estrellas unidas por la oscuridad que las define. Y si alguien lee esto, recordad, los planes ajenos pueden desviarte, pero el corazón, ese traidor caprichoso, siempre sabe el camino de vuelta a casa.